Horas kadongan. Torok dora sakita ya mabigi padohan manang hata letium. Somal luta bigi hata letium usu berbeda jolma. Usu sugur rohani sahala tu dongan na jolma. Gabi ma jolma letium. Manang letium minna tu dongan na. Jala usu didok jolma tu iba letium masih hasik doroha. Tidak danak tiba haro bineke edde tarino tu letiumon. Ima haro rata bigi sak sonari ima edde letium muluk-muluk. Dok letium muluk-muluk ya letiumon molo tapamasik tu aek dangono-nono semubang dok. Jadi itu dos semon setawi tu nahunik na kotori molo di aek semubang. Jadi itu bahan cedok letium muluk-muluk. Hata letium didok di bahasa Latin Solanum melongena. Ima sada suasuanan, sada tumbuhan na masuk tuhorong di torung. Jenis tumbuhan yang sebangsa dengan terung. Jala asing itu letiungon setorung na asing ia letiungon marsuga-suga do bonana do bulungna. Jala perbuena usubibi rata-rata dong malamun unik manang orange. Jadi tung mas seulido berengon perbueni letiungon alai dang bui di pangan. Gabi dok ma perbue na somar lapatan. Jadi soni majo sawat hatorangan ni taringok tu letiungon asa unang honan na hiya mabigi hata letiu kita. Jala tarok si turong hatta na sugur hata letiu apa edang tatusi jala dang tamoto ahado letiu ni. Alani tu hamo kadongan senari teide ma on ma letiu. Teide ma letiungon bonana nai buk sugana soni nang bulung na. Jala somalna letiungo tubuh di samping ni jabu. Jala ikut di tanah nana puro situ letiungon. Omma perbuena jala teida ma maseulido. Rodo hijur ma mereng alai anggula letiungon dang boyo di pangan. Jala boyo honon perbue naso marlapatan. Wasa didokkan perbueni letiungon dang marlapatan. Ala memang saat sadarion dang hea dialang perbueni letiungon. Jadi tu dosa dui tu solma seridok letiung mono dang tinggan parangena manang hidok seridok tu solma letiung ala di lala dang marlapatan hadirona. Dia bisa didok ma letiung ninna. Soni ma turusan na sian perbueni letiungon. Soni ma jo sawat hatorangan taringok tu letiung anggia ma hatorangan marlapatan mulai hati madita horas.